Twio klaijak khe khoroksani mang kwthwi mankha, boni mung wngkha Khokon Telenga. Mang kwthwi mankha Bidyabil Mandwi kamini twisao. Koktwmani bisingtwi saimankha, bo khoroksa drunkard eba chuak rok belai kheno nwngo hwnwi. Aboni bagwi patimungni bisingtwi kamirokni bisingtwi khuktwi khwnai mankha, horo da chuak phegwi eba belai drunk khaiwi twio ba kwlai thangkha hinwi. Tabuk bo saimaya kho patimung bai khe thwikha eba kebo bai murder da khaijakha. Patimungno twi police eba naimwthangrok cherwi nainai hinwi sakha. Sir, tini bobo hai patimung wngmani? Phungo 7ta dike kaisa khobor mankha je kaisa kwthwi twio kwlaijak. Abo khobor manani ang sathe sathe no ani staff ebong chini senior authority rok phaiphikya. Phainai, dead body tisa, kaisa borok kwthwi, o jagani no local saimankha, bono sinikha. Bini bumung Khokon Telenga hinwi. Ebong tabuk chwng bono PM khainani bagwi chwng hospital o rohorwi tongo. Ar PM ni pore ja kisu samung pore wngnai ta. O thaini mung tamo sir? Obo hwnkhe Bidyabil Mandwi kami hinwi romjago. Bo kaijak o? Kaijak tongo, bini bihik tongo, bwsa tongo. Bwsa khorok bwswk rok? Bwsa hoito pach jona hinwi khwnao, chwng saimankha. Cherai cherai tak phano. Hingke obo ki kuno murder ni digi kuno obo hai kuno sondeho rok to tongkha? Obo twi to tak sak kuno amtwi nok chwng amtwi kuno amtwi crime wngkha hinwi je chwng tabuk kuno borok chwng maiya kho. To hai phano chwng horo je kuno time wngnai, bo hoito locally kintu bo abar kintu habitual drunkard hinwi chwng sai mano kha. Hoito amtwi phano kwlai thwi tongma khana horni se orogo. Hai phano chwng chini, abono chwng chini investigation chwng disturb, phano break khaiya. Abo jate sothik, thik manthu abo chwng chesta khainai.